Pero per la sera tampoc. Te voy a montar los redes. No me lo quité. Ya no me siento en la cara.
¿Este es el que estaba allí? Hay uno en 171. Está mi padre allí. ¿Qué? Sí. ¿Dónde ha puesto los botones?
¿Eso es de 31? Eso ya escuchaste que son propaganda. Es propaganda. ¿Qué pasa? Está claro que pone la subida que se pueden arreglar. Vale. No han pagado para Podrían haber bajado ahí también. No se introduzcan dentro de la calzada, gracias. Es una gentileza. Será que no, será de los que la propaganda de coche. Sentaditos, no se introduzcan dentro de la calzada. Gracias. Gentileza de Ford Auto. El de la tele, por favor. De la tele, por favor. No, estaba fuera. Se hubiera acabado los filmes. Nada, primer. Es que no puedo llevar la motocicleta. Llevo las propagandas que va a aburrir. Ara vaig sense casco, perquè quan no entenc... Ui, ara sí que corre. José, pues para echarle una moto me la chaqueta, plano.
Para ir. Ah, pues pega allí tú. Los dos meses que ha pasado a dos pegas.